Ali, be mae'r odyn wedi cael presant bach yn cres, botal o pinakurat Finegr. Wow, mae hwnna'n punchy, a be, mae'r smell na yn transportio fi straight roll i caffi calan yn Mountain Ash. Dwi'n lyfio hwn. A be di o, di finag, di wneud efo sap o coedan coconut. Hwna di fermentio, di o chilies, garlic, bob fath o spices, a mae hwnna yn mynd i fod yn stunning efo'r porc a oli be gynna fi y fama. Bol mochyn, yr unig cut, really, tallu defnyddio neu Humba, achos o'r fat. Gofyn i'r bwtsiad tynnu'r esgyrn off, tynnu'r rind off. Be dwi wedi well, mochyn Cymreig o'r mynyddoedd, lyfio fo. Iawn ta, Humba time amdani, jyst mynd i torri hwn fewn i cubes. Ti isio cubes go lew o seis, tua modfedd da yr un. Mewn â nhw i badall rili poeth efo 2 lwyau da o olew. Ti isio ffrio hein yn galad, paid a bod yn shei, take it to the max. Wrth frownio hein yn dda, gei di dymder anhygoel i'r Humba. Ta maen nhw'n brownio, sleisio 2 nionyn, pisyn da o ginger fresh, a tua 3 clove o garlic. Wan am y space. Wrth greindio peppercorns gei di flas lot mwy fruity na iwsio rhai sydd wedi greindio'n barod. Mae'n rili werth y draffath, trystiwch fi. Mewn efo Cwmin a di'r badall efo. Troiad bach i coatio'r porc na, a mewn efo'r Nionod, ginger a'r garlig, a ffrio tam ar Nionod yn feddal. Wan di-glaze efo'r finad pinakurat, soy sauce tywyll, sydd pînafal, mymryn o ddŵr, Siwgr brown am felusrwydd a dail be. A'n ola fewn efo'r fermented black beans, neu mae rhai shops yn dal efo'n salted black beans. Dwi'n lyfio fo, mae jyst yn adio umami punch. A hynna pan dwi'n adio dim halan fewn i'r Humba, mae'n rili hallt. Gadael o ddod i ferwi, troi'r tân lawr, ceuad arni, a mae angen rhyw 2 awr da. Fydd gedyn chi'n odlio fatha'r Philippines a datdolig. So dwi'n serfio'r Humba yn traddodiadol efo reis, ond o'n i'n ffansio salad bach sini, fresh, efo punch i codi'r Humba i fyny. So, dwi'n torri Nionod coch, bach o parsley, halan y môr, pinakurat, a li seis a radish i. So, rhaid i emoji da, sa? Daicon radish, neu mae'n ei bobl dal fo mwli radish. Radish o Asia, neu dwi'n cael o Oriental Store o Bangor. Just torri radish mewn i slices, rhoi o mewn polan efo'r Nionod, dail parsley fresh, chydig o'r finad pinakurat a olive oil extra virgin. Lovely. Ond dyna un tric bach fan hyn llawas, wneud rhoi crunch amazing i'r Humba. Wel, hwn ta, hwn di'r Rind, y bol porc. Nes i ferwi fo, mae wedi bod mewn oria yn dehydratio fi. A, ia, mae wedi tynnu'r moisture i gyd allan. Fatha gwydyr o'r snap. Wow. A ta be, dwi'n mynd i hitio hwn mewn i olew poeth, a mae'n mynd i pyffio fyny mwy fatha'r prawn cracker pot scratching mwy a next level. Da chi rioed o weld. Wow. Yn y Philippines, maen nhw dal o hwn yn Chicharron. Sbia puff ar hwnna. Oh, yes! Heli ar hwnna. Pot scratching mwy na pen fi. Dwi'n lyfio fo. Wow. A tra mae dal yn boeth, bach o'r finad fa. Pinsiad o halan. A pincha da o'r spice mix fa. A na chdi, clap i'r Chicharron. A ta be o'n iawn ôl cyllell y fforc, ond llwy gorau yn y byd o'n oes. Iawn ta, crackling, porc, gorau bach o salad yma. Wow. Dwi rioed cael dim byd mor crunchy, crispy, ysgafn a'r Chicharron na. Mae'r porc na'n hallt, melys. Mae fatha pinoi Filipino party yn cerddi, mae porc na jyst yn toddi i ddarnau. A hynna di'r lliw difyn ti'n cael ar y sos yma, to. Hynna pam o'ch ti eisiau chario yn cychwyn, ti'n leirio'r flavours a boom, taw dy'r rewardio'n diwedd. A sbia pwy sydd wedi smelio'r bwyd.
cariad fi Amy a'r plantos. Lochlyn a babi newydd fi Tanwen. Yli cute di. A to be, mae'r cofis i fewn am treat. Dwi'n meddwl dyn nhw i ffeindio un o'r prydau dolyg gorau dwi'n rioed i gael. Ond dwi'n meddwl fydda'n angen crychan neu bach mwy na hwn.